Tuzing hi mipi thei ding tete a hermi um caah khan, Siapa nih to ko uh si na ka timi ka lehkhanmi si. Social media hi kan hman thiam ahcun a ṭhahnem kho taktakmi si. A hlan siseh law, radio hrawnghrang i tuah ding kha si te lai maw? Kha ni chuak ngai zong si. I, na seti ah su hi Pathian nih minung caah zalong tein nung kho hna seh a kan ti. I social media kan pek le. Natein a herh lo i social media a hmanmi hi kan tam tikah hi tu hi cu Pathian hi ai lawm tuk lai lo tiin ka hmu i mu. Ka khuatlungnak hi hiti hin si. Atu le si kan hman liomi 2023 Chinland ဖွဲ့စည်းပုံ အခြေခံဥပဒေ kan timi Constitution of Chinland 2023 kan timi hi America i ummi, a min cu ka chim lai lo, hmailei zongah hika lei a ra kho ding si tikah professor a simi university pakhat ah အခြေခံဥပဒေ kongkau ahcun amah hi a pical bikmi a si ti bantuk kha an chim lengmangmi si le, anih nih cun, atu i nan hman liomi Chinland Council i nan hman i ဖွဲ့စည်းပုံ အခြေခံဥပဒေ hi review ka tuah tuah lai ah, hlathlainak a vai khi tongtat ka tuah tuah lai ah kan ti. Ruangah khan အခြေခံဥပဒေ kongkau he a pat te tikah khan a ṭhat maw, a chia maw, asilole a rem ding tete hi cu kan hna tla lo. Hihi cu a ṭha ti bantuk te kha ka tuah lai e ti ruangah khan kan rianṭuan hoi nih khan, ka duah, va kal ko kan ti. Kan kalnak he ai hla tuk i maw? A min zong ka chim lai lo aw, hmailei hna, vai cu kha si sual lai. Min Aung Hlaing cu le kan tei kho rih lo le, amah nih cu a kan nam deuh hoi i, cucaah kan kene hna he chim lengmang he ṭha ti lo le, a hlat ngai. Aizawl i, Aizawl tiang kha ka chim ko lai mu. Aizawl i he tampi kan kal rih hoi le, a cu bantuk khuatlung cu ka ti le, asinatein kha bantuk mifim pakhat nih nan hman liomi thiri hi a ṭhat man ṭhat lo ka siseh tuah lai a ti ruangah khan, va kal a ṭha. A bia hna lo cu va ngai tuah uh si law, အခြေခံဥပဒေ hna cu rem a hermi um hnga maw? Cun kan tuahmi hi a dik lomi um hnga maw? Annih hi expert an si tikah ti ruangah khan ka va kalmi si. A bia si kan hmanmi ဖွဲ့စည်းပုံ အခြေခံဥပဒေ hi, vawlei cungah kan ti ko lai aw. ဖွဲ့စည်းပုံ အခြေခံဥပဒေ ah top a simi nih hin zohfelnak a nei ruangah khan a bia kha ka va ngai le si, siapa, ka lawm. Siseh, mah na van chimmi chungte ah khan, zohfelnak, ဝေဖန်သုံးသပ်ချက် kan hei ti ko la, Kawl holh hin a van fiang khun deuh ngai e. ဝေဖန်သုံးသပ်ချက် kha a hei zoh tikah, soiselmi zong a ngei kho cun, hi zawn hi cu, a ṭha hei ti bantuk zong, a hmuh, a ti khawhmi cun, a dihlakpi huap khan, zei kan ti la, a ṭha ṭha lo timi rating a pekmi zong kha, a um kho men tiah ka hei ruah le a ruang cu, ဝေဖန်သုံးသပ်ချက် a tuah tikah khan mu kha, kha amah lei nih teh kha, Chinland Constitution kha a hmuh ning kha zeitindah, na sinah a chimmi um maw? A um hmete siapa. Annih khi Mirang an si, kannih hi Chin kan si le, Mirang le Chin hi kan rak chuak ah hrimhrim ah hme kan i dang tuk le ti. Amah nih chim ah khin cun, vei, a lung a ṭhawng lomi, a lung a dermi hna cu a dik komi hna kha a kan tuahmi hi a dik lo ti zum sual khawh si aw. Sinatein Pathian nih minung cicio a kan sermi si tikah kan Chinland ဖွဲ့စည်းပုံ အခြေခံဥပဒေ 2023 hi vei a fak ngai. Amah nih a chim hmasa bikmi cu တော်လှန်ရေး a tuahmi vialte hi vawlei cungah ka zoh e ti. ဖွဲ့စည်းပုံ အခြေခံဥပဒေ an nei bal lo e ti. Cu ti cun tuah thluahmah e, vei tapung a si ni kha mu, an tuah ko e ti. Ka hmu bal hna lo. Nannih tu cu တော်လှန်ရေး nan tuah i acozah bantuk i အခြေခံဥပဒေ he nan kal tikah khuaruahhar ngai ca si e ti. Hi bantuk kha vawlei cung a um bal lo e ti. တော်လှန်ရေး အဖွဲ့အစည်း nih အခြေခံဥပဒေ special tein a neimi pawl hi maw an har ngai e ti. Chim duhnak cu CNF te pawl, cun KIO te pawl kha a ti duhnak si lo. Annih khi cu tapung an si le maw? Tapung i khan phuisipung te kha si cu, tapung phuisipung a si. Kannih hi cu, AA zongah, ke EAO paopaoh cu a chekhang upadi khi tapung a chekhang upadi si lai. Anmah ca te lawng kha si. Kanmah Chinland phuisipung a chekhang upadi cu kanmah ca kha si lo. Ve mipi caah kan suaimi si. A chekhang upadi hi mipi caah tuahmi si cu mipi le kanmah uk hruaitu karlak ah zul ding tete simin sikan a hmuh si cu. Cucaah mipi an zul kho lo ahcun kha kha a chekhang upadi ti khawh si lo. A tapung a chekhang upadi ti kha si. Hi 2023 Chinland phuisipung chekhang upadi hi mipi nih an zul khawh ding kha si. Mipi nih hiti bantuk hi rak kan hruai u ti i an hna tla ding kha si tikah hi a chekhang upadi hi a chekhang upadi ti khawh si. An chim lai, ria referendum nan tuah lo na kan ti lai. Referendum hi tuah khawh si ko e, kan tuah lio ah khan. Nate ṭawlhai kala cun vai ce ce piah piah in kha tuah khawh si lo tikah around the whole Chin i representative pawl kha kan kuat dihmi si kha nanmah pitu lu thu kha rak chiah piah cio u ti kha si cangmi si. Mah hnuah ti kan piumi kha si. Mah ruangah khan kanmah atu i mifim mithiam an timi phuisipung chekhang upadi ah professor pa nih cun phuisipung chekhang upadi nan tuah khomi cu a ropui ngai a kan ti. Cucu number one. Cun a pahnihnak cu zeidah a lak colh ti ahcun voikhat te hmanh kan tuah bal lomi local government kan timi hi a kan fak rih. Cu hi local government nan tuah khawhmi cu a ropui tuk ve kan ti. Local government timi le local administration timi hi aa dang cu amah zong nih cucu a ṭhaumi a si. Kan hawi le cheukhat hi cu a thei lomi zong um kho men lai. What is administration? What is government timi hi mu. Cu upadi i a hnitara the spirit of law kha a si caah khan amah nih khan, oh, government timi le administration hi a um le nanmah cu government nan i ti. Natein a kan ti, mah ahcun a kan ṭhuat cang. Natein a kan ti le, ya, nanmah section 91 ah, section 91 ti cu poma kuse ti si lai cu mu. Kanmah 2023 phuisipung a chekhang upadi hi poma hi a tam lo, 106 lo um, 106 lo um. 2008 phuisipung a chekhang upadi mi aung hlai ta khi poma khi 457 hi a um. Si, si. Vawlei cungah poma section a tam bikmi si mu. Mah hnuah a tam dutiya a laimi hi India ta hi a si lai. Poma 393 maw ka hmu kha ka si. Kanmah Chinland ta cu vai 106 lawng si, 106 te lawng si. Mah ah khan 91 ah khan kanmah nih kan telmi cu local government pawl cu vai Chinpi acozah in tasin Chinland Council hi accountable ṭawn khan lai e kan ti. Kha kha a duh ti lo. Government nan ti i ka he cu ṭawn cu nan khanter hoi. Mipi pei ṭawn khan ding si cu, anmah detantara, anmah detantara mipi pei kha ṭawn khan ding si cu a kan ti. Mah kha kan ṭhau le kan hoi le pawl cu a che. Hihi kan pal ko hnga maw? An ti le ka zoh hna le an mithmai kha a dang ngai. Mu, ko ha ko tei ngi se hna nei mian lo le kei cu ka ni ko. Kha kha pahnihnak kan ṭhaumi si. Cun phuisipung a chekhang upadi nan rem tikah hin ahodah ṭawn nei bik, sala sala, phuisipung a chekhang upadi hi i elnak um selaw. Ya, nanmah cu tiah hluttaw cheuh, pine tiah yung cheuh kha kan ti lai cu, Chinland tiah yung cheuh kha ṭawn kan pek cu mu. Anmah nih kha interpretation a tuah lai i biachan a tuah lai ti kha si cu. Kha kha a dikmi si ko. 2008 hna ah cun vei a dangdan ram hna khi upadi khung yong ti khi titan te an tuah cu mu. Ka tribunal mu. Upadi khung yong kha titan te an tuah i kha kha ya hi hi tia tu ci nih a tuah ding kha si i zeitindah hi hi nan lai nak kho lai maw a ti bantuk te kha a van tong tat. Hi khi pa hi professor cu a si taktak cu aw, vawlei cungah an zum bikmi si e. Keimah i, vei kanmah Chinland Council a tu i hmun a hna hin nih cun, hi pa hi Pathian chantu tluk i khin fak ve pung i si a si le, a thiam, a thiam bak an ti ve mi cu si, hi kan professor hi. Cucaah kan tontat le, cute cu a chimmi cu si. Hi kei zong nih cun, hihi cu ka ti le ka leh ve ko. Ka leh ve a, hi kan suainak hi cuti, cuti, khati kha si ka ti. Keimah nih ka lehnak kongkau kha cu chim zong cu a ṭha lem lai lo i maw? Accountability kong te cu tlawmpal te ka van chim lai i, mah kha mipi nih khan an ruat ngai ding kha si. Kei nih ka letmi cu Professor pa, hi phuisipung a check hom ri kan suai lio ah hin local government atu kan timi hi ṭawlhanzi i a rak thokmi si i, an dihlak in 18 an si le, phuisipung a check hom ri hma ti te an nei di aw, Professor pa, khuaruahhar ding ka si. Cucaah va hrawk khawh si ti lo. Va hrawk khawh si lo tikah khan government ah kan canter lawlaw ka ti. Administration kan ti ahcun kanmah kuttang ah khan um lai i, kanmah nih khan dih ding si lai cu aw. A hlan i, ṭheu bantuk kha kanmah cozah nih khan dih, council nih khan dih ding si lai i, Chinland nih kha kha an duh lai lo caah a um ciami kha hrawk khawh si lo i, kha kha kan fom tawnmi si e. Cucaah hihi kan cawpawmi hybrid bantuk hi kan timi si. Anmah te lawng um i pakhat khat si ahcun, ṭawn khanmi an nei lo ahcun ṭha lai lo kan ti i, ka hin pungman kuseti ah hin Chinland Council hi ṭawn khan dingah kan tuahmi si e, ngaingai ti ahcun pehtlaihnak kha si ko e. Ka van ti ṭhan ah khan, a check hom ri kan suai lo hrimhrim hi a phiu yau in kan suaimi si lo e, a hnawm ciami kha thomter hlawm i kan tuahmi si caah ṭawlhanzi ahcun hihi kan tuahmi si e ti le, amah kha mifim si le, cucu a ṭha ngaimi si. Ka pumpak i rak tlung kho ning law, naite in i suai nei u sila ṭha ngai lai e, ka ti, ka leh tikah kha mu. Cu 2023 Chinland phuisipung a check hom upadi atu kan hman liomi hi, naingan tika Professor Pi Zong nih hin tabaw cia ngaimi, cun khuaruahhar ngai i a kan hmuh piakmi si tikah khan a hmantu ding kannih pawl tu hi san kan tlai lo ruangah si e ti kha a van chim ka duh kai lo. Siseh, keimah nan biaruahmi tete kha na van kan hrawm le a ngaih zong nuam ngai cun, kanmah ngaitu ca zongah hlawknak tampi um ṭheu lai tiah ka ruah le, constitution timi phunghrampi hi zeitluk in dah ram pakhat ca le vai ah a biapit ti zong kha a van lang ngai i, nang atu kha ka hawile kha na van ti pah le nangmah lawng si loin, hawi na ngei hna te si, zeizat hei ti bantuk, a ho le ho ti bantuk kha cu van chim awk a ṭha lem lo lo te. Si, kan tam ngai. 20 kan si ah. Oh. Municipality man kan kal. Khawm zawhmi bantuk kan si ṭung cu. Si, si. Si, si le, comment ah khan biahalnak tete nan van tuahmi kha kan van hmuh pah i, asinain tutan i bia kan ruahmi CC Vice Chairman he ai pehtlai lem lomi, amah nih a leh khawh lo dingmi tete kha tampi um i, cucaah cun tahchunnak ah, Salai Sangling kongkau hna nan van halmi khi cu anih nih khan zeihmanh chim khawh dingmi le amah he pehtlaimi si lo caah khan mu, kha bantuk te hna kha cu kan van lanh ta pah ko lai. Cun Doctor Ngun Cung Lian nih Facebook ah a phawtmi kong kha van hal nan timi kha, kei kha a phawtmi ka hmu bak lo le zei bantuk kong dah a si, a phawtmi hna zong kha vai ah fiang deuh te khan van kan theihter te u law, kan van hal ṭhan te la hnu ah. Sisia cuti sia cun, nangmah na hmuh ning ah teh rengreng ah hi Chinland Constitution hi atu hi kum hnih kan hman cang cu mu. Kum hnih kan hman cang, kum thumnak a van lut cang i hihi remh, hi zawn te hi cu hi remh deuh a ṭha ko timi bantuk kan hnulei zong ah khan nan remhmi cheukhat kha um pah. Pakhat hnih cu nan remh cang rua dah kha ka ruah i mah hnu pin ah hin te nangmah na zoh ning hi bantuk le a huammi le a thiammi zong na si tikah khan hinak ṭha deuh in remhnak sernak ding kha hna khi na hmuhmi um el. Aw, aw, rem ding ti cu, hihi cu kan rem lo ahcun kan kal kho lai lo ti bantuk kha rem a hau i mu. Hi kan rem ahcun a ṭha deuh lai ti tu hna kha cu um kho men. Balan hna thawng si phuai si phung a check kho bu de kha, Rem bak ding si, kan rem lo ahcun aa kal kho lo kan ti lan rem duh lo. Kannih kha cu, rem lo aw a ṭha lomi cu CB hna he a hlan ah, ICNCC hna he i kom khawhnak dingah, Zakhai Hnung CNF pawl i telnak kha cu kan sawh cang kha ta. Aw, kha bantuk kha cu kan rem dih cang mu. Atu hi cu, cu bantuk a rem ding pipa hi um lo. Pakhat tu cu kan tabo ṭha kuaimi cu, cheukhat Hluttaw amat lei zong siseh cu Luci deuh nih hin hi local government kan timi hi a si deuh lo eh. Local administration te hin kal ko u si law, admin hin kal ko u si law, o chu i si la government pin si tikah government ti cu Professor pa chimmi ca dik cu aw. Anmah pi tu lu cu ka ṭangwan khan lai cu. Lawlaw se cu anmah te an i thim, anmah te an i phiau. Cucu local government hi tara si. Nate pi tu lu thu ka ṭawan khan hui ti lo, a poinak cu. Cucaah kanmah le hi ṭawan kan khanter lawlaw. Khate hna kha anmah, upa cheukhat an duhnak ahcun government kan ti ti lai lo. Tantara ukchuzi lawng kan ti lai, vai administration kan thleng lai. Kanmah tang um hna seh. Hiti hi cu local government a ti, kan kal tikah khin vei a cozah pi cun si le kan hmai cu a chia ngai. Cun kanmah ana kan nei an ti cang hoi le an awlok han chong ngai. Cucu si cun kan local government hrimhrim hi professor pa sinah cu ka chim ngam lo. Mah le mah vei hlan pau, kan, vei pau maw hlan thawng tulu, thawng tulu phia me ti bantuk mu Kawl nih an nei bantuk mu. Professor pa nih kan thei sual lai ka ti le. Kan local government hi a ciang kual lo hrimhrim. Tawl hna hi a phuai si bantuk a si ko. Cucaah lawlaw se cu ṭawan khan mi hi ṭha kanmah sinah council ah mu. Ngaingai tiah cu local government hi ṭha tein um hna selaw, anmah te khan freely in hlut ding kha a dik. Nate atu cu kan min hman hi local government min a set lo cu cheukhat i tanra cozah hna cu organization ti tuk tan han um ko cu. A thuai thuai tu zi hmun ah ni ti ri ko cu aw. A bia bia, ka ti tawnmi cu cheukhat cu CDF min zong han hman dih ko cu. A bada bia upama ka pek ahcun a hlan te ka ti lengmang. Hakha khi CDF Hakha Central Council ni ti cu. Cucu an cawk pawl hi cu an phuaisi hrim min nih khin a ṭha lo. Cheukhat hna de tantara cozah kan ti nate an phuaisi zong ha a ngan dam lo. An phuaisi hi an ngan dam lo tikah a herh lomi thil hna hi a chuak khomi si cu, a cang khomi si cu. Kan min hrimhrim nih hin local government min a si rih lo, cheukhat de tantara pawl cu, Zotung pawl cu, vei, an ṭha ngai, a hlan ah Zotung Federal Council ni ti le, federal hi, de tantara pakhat ah federal ti te hna, ṭhe ca ṭha ti lo an ti le, Zotung Regional Council ti, special bak i Zotung cu, Zotung Regional Council an ti le, a mak kho taktak. Cucu change an tuah khawh. Kha bantuk kha cheukhat de tantara pawl tuah hna sehla ti la an duh rih lo e. An i nautak si ta, kan i nautak ca si ta. A ṭha deuhmi kan thei ko nate kan tuah duh lomi a tam tuk. Zei ha lo ti ahcun Chinpi a suah ṭap phuai kan tuah lai kan ti i tuah duh lo. Atu cu de tantara hi kan phuaisi pung hi, de tantara i phuaisi pung hi kan thlen a hau ti atu cu, ka dirpi cuahmah lio si. Reform tuah hau. A structure hrimhrim hi a cuang, a ciang kuang lo. De tantara a cozah muisam a ken rih lo. A muisam hrimhrim hi ve ṭawl hna i a phuaisi te kha si ko. Aw, cu bantuk hna um tikah chim duhmi cu, kha bantuk te pawl kha rem ding kha tampi um rih. Cucaah phuaisi pung a chek khang upadi 2023 hi cu ve luklak i van rem ding hi a um rih lo e, de tantara lei tu hi rem ding hi a um cio lai ai ti kha van chim ka duh. Siseh, sia kan lawm, se pakhat te ka se har ngaimi cu, kan hnulei i, vei ah ralkap tlaih timi kha, ralkap tlaih le dawh kongkau kha, caan karlak zong kha he mipi zong kha a vuivai na, a aukhuang na kha kan rak si cio hna i, kha kha ralkap dawhmi le tlaihmi kha atu hi thawngpang a dai ngai. Le kha program kha thil kha, um rih seh nan ti ruangah um a si maw, asiloah, zeitindah mah hihi, nan khuakhan ning si timi te theih awk hna a ṭha el ma? Si. Hiti hin si. Thil kha kan tuah, kan tuah a result cu nanmah nih nan thei deuh lai cu, keimah chim hau ti lo. Zei thil paoh hi tuah khawh cu kan si cio. Zei idea paoh hi nei khawh si ko. Natein practical lettui ah kan van hman tikah khan a result kha van chuah tawn. A result cungah kha zo i ngol ding si le ngol ding si ko. Pehzul ding si le pehzul ding si ko. Thleng ding si le thleng ding si ko. Cucaah atu hi kanmah kan policy hna kha, caan tlawmpal ah hin cun, policy zong kha kan rem te ko lai ka ti cang kha. Cucaah caan nih lai rel te lai i mu, thil tuahmi nih a result nih kha lai rel te lai i kha a thei te ko lai cu. Cucaah a kaung ṭhe phawmi pawl kha ka kui un ci ṭha na, ka kui hi hna i a phuai nih khan kaung ṭhe phawmi kha si mu. Kha ti ah khan, vai, pakhat khat kha, vai, a ṭha deuh in an tuah te lai cu. Kha ruangah khan a diary le si lai, kai lawm. Siseh, kai lawm, siseh, biahalnak dang kan van kal lai i, atu hrawng hi, a lenglei bia tete kan hei theih ning ah khin, Chinpi Suya Ṭephuai timi hi, ser ding an van tim cuahmah i, hlawhtlinnak zong kha zeimawzat an hmuh cang ti bantuk kha an van chim i, mipi zong kha kan rak i lawm ngai. Nizan zongah keimah zong nih kha i fonh hna seh, i funtom hna seh ti kan duh, kan duh tangka kan thawh ṭung lo ahcun kan lo la hi aw ti kha, nizan zong kha ka hei chim le hei chim duhmi cu kan tha rak tho tuk cio i, hi Chinpi Asuya Ṭephuai, One Army ngaingai i va dir khawh lo hmanah Chinpi Asuya Ṭephuai an ser khawh ding kha cu, kan rak i lawmh tuk cio mi kha si le. Kha kong he pehtlai in zei bantuk dirhmun dah, ai phak cang timi te kha sia chim awk a ṭhat si van kan chim piak law, kan lawm ko hnga. Si, hi bantuk hi chim awk a ṭhami a si. Raltuknak kong si lo i maw? Kanmah i fumtawnnak kong kha tampi chim a hau. Cucu kan chim khawh ahcun Sakasa zong nih a kan ṭih lai. Kan ral zong nih a kan ṭih lai maw? Cucaah ka kuzi lei hna zong khi tampi kha bantuk khan chim hau. A hlan ah cu kan tuah duh lo. Tuah duh lomi pawl hi phui thum phui li lawng an si. A lio kha cu vei phaisa hna nei pa le si lai cu. Atu cu Pathian nih hin ka thi tawn. Kawl hawk kaa hlan ah ca mu. Minung hi cu ṭih hlah u. Pathian hi ṭih u ka ti lengmang mi kha si. Phaya zai in kha nai mam ho bu. Pathian kan tuk ah ca mu. Vei kan in kho lai lo. Pathian kan tuk hnu i bia ngai hi ca ṭha lo. Pathian nih a kan tuk hlan ah hin bia ngai kha ṭha. Cucaah atu cu mipi lei zong nih na kan mawhchiat ko lai. Min do nau cia nei bi na kan ti kho mu. Nan tlai tuk cang. Na kan ti kho cu aw. Atu nan tuahmi cu kan i lawm ti lo. Nan tlai tuk. Cucu kan nu le pawl biachim dang ca si. Natein khati kha na kan ti lai lo. Ek a tlai lo mu. Tlai rih lo. Cheihmi te le a caan um rih ko. Cucaah atu cu Chinpi Acozah Ṭaphuai cu kan tuah cang lai. Kan tuah thluahmah cang. Hi a hlan ah kan tuah lai kan ti na cu kum hnih deng a rak si cang. Atu lawng hi kan tuah i khate kha rak kan theithiam piak u law, zong rak kan ruat u law, kan tuah dih hnu kha cu phaisa kha thaw cio hau lai. Tu cu a hlan ah ka chim bantuk kha uniform te, titan te a um lai. Cun CDF papo nih khan, a tlawm bik 10 te, 30 te, 50 te an rak thlah cio lai. Rak thlah cio lai i, khakha tayin te khan a ṭhen lai i, anmah uniform te khan a hrut lai i, thla li chung mi khin a phuai si nih an i sign ti lai lo. Kha CDF tete pawl kha Chinpi Acozah Ṭaphuai kan ti lai i, mah cam hmun khat te ah a tayin te an i ṭhen lai i, tayin pa zeizat an ṭhen lai ti zong kha cu ka chim lai lo aw. Khate khan um ti cio lai. CDF, Mara CDF lo tu e ti kha um ti lai lo i, mah khan an tayin hmu te kha CNA nih khan tayin hmu kha ṭuan piak hna lai. A ruang cu tayin hmu ti te hna hi reng sang taktak mi si le, hmu a sin hna nih ṭuan si tikah khan, a lolo se kha CNA nih tayin hmu kha bana bia tayin pali panga paruk an si ahcun CNA nih khan tayin paruk khan si lai cu mu. Tanglei pawl khu cu ṭakhuai hmu an si zongah, ṭasu hmu an si zongah, amah te sanya CDF pawl kha an si lai i, cucu One Army tinak ca si, a si siapa. One Army tinak ca si i, mah hnuah kha an pehzul thluahmah lai. An pehzul thluahmah lai i, mah ahcun phaisa hi a taktak mi si ti. Atu cu lawlaw se cu, vei kan tuah ka ti cu si le, phaisa kha ting 100 cio mah caah nan rak ken chih lai ti kha si. Amah CDF te pawl cu mu. Phaisa kha chungcaw i rawn cio ding kha si. Cucaah cheukhat a phuaisi hna cu mah chungcaw i rawnnak ding ting 100 hna cu kan i har cio ngai aw. Kha bantuk kha a result kha phaisa rak herh ning kha ka rak chim duhmi si i, One Army kha a si ko, cucu One Army tinak kha si. One Command tu kha cu a lawm cang, One Army, One Budget in kan hman cang lai. Kha kha One Budget kan hman lai, One Army nan si, One Command nan si. Kha kha phaisa kha herh e, cucaah ramdang a ummi mipi pawl khate kha, vei, nan naucia tuk ruangah atu cu kan in bawm duh ti lo ti i, seikau phunphai i lak lo hrimhrim ding, pical ngai ding si. Kan ṭhat lonak a um lio kha cu, vei, nan kan chim hrim ve lai, kanmah zong kha kan bia kha, nan bia kha kan ngai ve lai. Kan lungngai thleng i kan fel cang hnu kha cu nan kan bawm ding si. Cucu pa le fa karlak ah, vei, thil a kal ning kha si. Cucaah ramdang ah ummi nannih zong cu ṭawlhlanzi tei ding bakah saduhthahnak ngan taktak i nan nei cio i nan aw zong hi ka thei tikah nan lung hi a fak tuk i kan cung zong ah hin a sik zong na kan sik pa tong i mah ruangah khan atu cu mah phaisa i hermi zong cu na kan bawm ding kha si e ti zong kha Chinland Council kusa zong ah mipi sinah nangmah channak len tasin thawng zong kan in thanh duhmi si, kai lawm. Siseh, a si atu Chin Pyi Sui ṭaphoih timi kong he pehtlai khan a van chimmi kha a tlangpi kha van si i detail ngai khan van chim awk a ṭhat lo caah khan mu. Detail hi kan theihmi tampi ko, sinan lat nih van chim awk ṭha lomi kha tampi an um i. Cucaah cun atu kan pa le khuakhan na lairelnak kha Pathian nih thluachuah pe seh law, i a rauh hlan ah cun Chin Pyi Sui ah ṭaphoih hi ṭha tein, tlamtling tein a dir kho lai. Cucaah cun nizan ah ka video ka chim bantuk khan i fontom a duhmi pohpoh nih khan cun ṭuanvo nganpi kan nei cang lai ti kha daithlan lo bak kha a hau ti kha tuzan ah hin van nolh ṭhan ka duhmi si, thawngpang ṭha ngaingai si. Siseh law, biahalnak dang kan van kal lai. Atu hi Min Aung Hlaing cu India a tlawng lai ti cu si i, tu kha NUG zong nih khan an kan kuat ngai te, an doh ngai. Cun mi dangdang zong nih khan an a doh ngaimi kha an um ve. Khate khan si i, doh khawh cu si lai lo, a va tlawng ko lai i, an a ceih dingmi zong cu zei le zeidah a si lai timi kong nangmah na hmuh ning le cun Min Aung Hlaing a va tlawnmi, a va tlawnnak nih hin zei bantuk impact dah a chuahpi lai? A ṭhatnak lei in, a ṭhat lonak lei zong in zei bantuk dah a chuahpi khawh timi tete kha, tungtat chiat tete kha sia na van kan ngaih piak kho hnga maw, zaangfah ten? A si ko. Kan lai hi pei a van ṭha ti lo le. Pei, Min Aung Hlaing cu India ram ah a kal ding cu India Wunci Cho nih a sawm le si lai cu mu. Sawm lo cu kal phung si lo i. An sawm le si lai. An sawm ko lai te. Annih India cu, India le Taluk cu, Taluk nai India a ṭha deuh. Natein phaisa can duh cio, phaisa can duh cio le amah nih a duh bikmi cu Kaladan project kha atu Sittwe nih Seikan nih Paletwa rai ke Zarimpi ke Tuidan lei kha mu ke Lawngtlai i Saiha, Lawngtlai i Aizawl, Aizawl i ke vai seven state North East India khi hna pawl rawl ei ti khin pek ding kha si ko cu. Badabia ah vai khi vanlawng le tlanglawng le motor in cun khi Calcutta in North East India lei khi a ratnak ding kha fawi lo, phaisa tampi dih. Kha kha Kaladan, vai Calcutta in vai Timbawi a va kal lai i Sittwe ah Timbawi cu tampi phur khawh cu aw, Sittwe, Paletwa ah Timbawi nganpi na rak phur khawh. Mah hnu ah khan motor in khan lak ding si. Kha kha duhmi si ko. Cucaah phaisa a duh le, an duh ciomi kha si ko i kha kha cu a sawm ko lai. Amah Kaladan project kong kha si ko lai. Zeihmanh tampi um ko lai lo. A pahnihnak cu Taluk hi, Taluk nih Kawlram hi influence tuah ding kha duh lo. Cu amah zong kha a thlak ve lengmang. Cucaah annih khi cu kanmah zong hi ahodah cozah si te lai Ti kha kan zoh ko. Kanmah zong he a kan do hlei lo. Kanmah zong a kan do hlei lo. A ṭhatnak cu. A teimi nih kha a tei te lai ti kha a kan zoh thluahmah ko. Cucaah lawlawse cu Min Aung Hlaing hi lawlawse a van cak deuh kan ti lai cu. Mah ruangah kha a van au luklak la si lai. Mah hnuah hin kanmah nih tingkhansa te kan i lak lai i Pathian nih kan bawm sehlaw kan van cah ṭhan ko ahcun Min Aung Hlaing kha bia chei hoi ko lai. Cucaah kha bantuk lawlak kha cu vai zeihmanh phan ding um lo. Kan i lawm biknak cu a kan ṭhawl lai lo. India cozah nih kanmah hi a kan bawm lo hmanh ah a kan ṭhawl lo ahcun a za ko. Khate kha ka mawhchia lem lo. Cucu si ko seh, kai lawm. Si, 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 kan lawm si. Comment biahalnak te kha ka pakhat hnih te van tan pah tuah u si law. Zangfahnak ten Sangling kong nan halmi kha cu lei awk an ngei lem hna la lo tiah ka ruah. Sia Sangling kong kha an van in hal pah le CC nih lei thlen nan tuah khawhmi um maw? Hiti bantuk kha an van in hal pah le lei awk ṭha la maw, mah kha nangmah dirhmun in? Si, ka cu, atu cu zeihmah, ka aw na thei kho maw? Ka theih, kan theih. Hello. Si. Kha kong kha cu CDF Hakha, CDF Hakha Central Council nih cathanh an chuahmi kha naite khan an hmu ko kha. Cathanh an chuahmi kha a um. Kha bantuk kha ngaingai ti ahcun ṭuan tein khan chuak kho sehla ṭha. Tu cu tlai ngai mu. Cucaah kha kha CDF Hakha piatana lawng kha si lo i, anmah CDF Hakha cu kanmah Chinland Council i local government pakhat an si tikah, kha kha kanmah Chinland Council he zong cu a nene mi cu aa pat te ding kha si. Zeiruangah ti si ahcun piatana kha phisin piak lo aw a ṭha lo. Kha kha simi si i, biapi cu kha kha tingkhansa i lak ngai ding kha si. Cu a si, kha si ti kha ka chim lem lai lo aw. Hmailei ah kanmah diatantara acozah pawl a tingkhansa i laktu ding kha cu biapi ngai lai. Kan phuaisi hi a ngandam lo ahcun kha bantuk result kha chuak khawhmi si. Cheukhat diatantara a phuaisi hi a ngandam lomi hna an um caw. An ngandam lo tikah a chungah kha ai um, ai uam, ai uam i a paukuai ahcun kha bantuk thil kha chuak khomi si. Cucaah kanmah kaungsang pawl kan ti lai cu, lu pawl hi kan fel a hau, kan thinlung a thiang a hau, zer lo ding si, kan thinlung thiang taktak i um ding si. Kha bantuk a um ahcun kan pal hmanh ah hin lungthiang tein palmi cu piatana hi vei aa sing khawh. Natein ngipat ngai in thil kan tuah ahcun piatana hi aa sing kho tawn lo. Cucaah kan tawn ciami kha cu kan tawn ciami si ko i, hmailei tu ah kha bantuk um lo la ding ah khan i ralring cio hau. Pathian nih hi a kan zoh ko. Pathian nih hi a kan zoh ko. Kha kha Pathian nih zeidah a tuah te lai ti tu kha hngak lengmang ning kha hau. Cucaah fel ngai in, khi tluamtlang ngai tein rian kan ṭuan hau e ti tu kha van chim ning law a za ko lai. Zeidah a cang te lai ti cu anmah cathanh te khan chuah le mah cung caah khan Chinland Council zong cu a herh ni te kan cawl lai i, ṭhatnak i khua kan khan te ko lai mu, ka lawm. Si, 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 kan lawm si. Kha kong kha cu kanmah Chin Post zong nih siseh, cun religious and political voice zong nih khan siseh law, kan van thanh cang i, Sangling a chungkhat lei le Global Hmawngtlang, Phaipha B nih khan mu press conference kha thaizan khi zu at lei kanmah thaizan khi tuah ding si le, mah khan an chim lai cu hnu zong cu Hakha CDF zong nih hlathlainak an tuah cuahmah lai i, thil sining kha fiang deuh khan an van chim ṭhan te ko lai le, kha karlak ah khan mipi nih khan biafiang thil sining fiang tuk kha theih khawh rak zuam te ko hna u sih law timi kha tawinak tein van chim ta ka duhmi si cun, hika han biahalnak pahnih ai lo nawnmi ummi kan van tenh ta ṭhan lai i, Van Thawng ti simin an van halmi si le zaangfahnak in a lawk ṭhan CDF pawl hi anmah le an sining rengh cio tein nan cohlan piak kho hna lai maw ti kha rak kan hal piak te law ti si i. Cun hi kong he pehtlai in pakhat van hal chih ka duhmi cu Biakcin timi nih an van halmi si le, cucu CDF Zophei kha Chinland Council ah kan lut dih lai an ti le an cohlang hna lo ti bantuk bia kan theih le, mah kha bia hmaan si maw, bia dik si maw, zei ruangah dah a si ti bantuk kha a cunglei comment ah khan rak in halmi um sia, mah te kha a pahnih khan a van i pehtlai pah i, mah biahalnak te kha nangmah a ṭha na ti ning na van kan leh piak khawh ahcun kan lawm ko hnga. Si. Hi ti hin si. CDF popo hi tawhlai phuaisin si mu. A cungah khi Detantara Ochoi ti um dih cu. Ralkap cu mah Ochoi tang an um dih. Zophei zong cu Zophei Ram Council an i ti cu ta. Zophei Ram Council tangah khan pei CDF Zophei cu a um cu. Kha CDF Zophei kha Chinland Council ah kan lut dih lai ti cu a dikmi si lo. Cucu kan i timmi si lo. Cucaah atu i Chinpi Asuat Taphuai kan timi hi, hi ti hin si. CDF Zophei dihlak kha Chinpi Asuat Taphuai an lut dih lai tinak kha si lo aw, siapa. A bana bia ah 100 an um ahcun, CDF Zophei kha 100 an um ahcun, 50 kha Chinpi Asuat Taphuai an um te lai, an lut te lai. Mu, mah kha a tangmi 50 kha cu CDF Zophei te kha an si rih ko lai. Cucu first step. I a kal thluahmah lai, kal thluahmah lai i Chinpi Asuat Taphuai kha a hma kal thluahmah ahcun, a neh hnu ahcun an dihlak zong A lan a van cak pah lo le Salai a poi tak si. Lungsau tein van hngak rih hna usih law, van ṭha ṭhan colh ko lai. A va poi hringhran dah. A bia van ngaih a nomh siling bak ah si le tu hi a zohtu zong kan van ṭhenhnem ngai le ti cu lio i a lan van tlak cu. Poi ngai kha lungsau te van hngak rih usih law, van ṭha zau ko lai. Si, Sangling kong he pehtlai khan, ka chim cang bantuk khan thaizan khi press conference chungkhar lei nih an tuahter, chungkhar lei nih an ti tikah khan anmah Sangling i a chungkhar taktak kha si lo an mu. Amah Sangling lei i, zei kan amah Sangling kong he pehtlai in ṭuanvo ngeitu khan um Global Hmawngtlang nih khan ṭuanvo khan lakmi si. Cun Phaipha Bi nih khan ṭuanvo an lakmi si. Mah khuathum nih khan ṭha tein i ceih in, hihi kanmah lei nih press conference tuah a ṭha ve ko ti kha an ruah caah khan mah kha kha thaizan kha tuah ding si. Mah cucu kanmah The Chin Post le Religious and Political Voice kha an kan sawm caah khan media lei in kanmah nih khan kan bawmh hna lai i, anmah nih thaizan ah khan thil sining kha an chim lai, an chim, an chim lai i, kha an chimmi chung khan kanmah nih siseh, cun bia a ngaitu mipi zong nih khan siseh law, biahalnak kha ngaih ṭhan ding si lai. Mah cucu thaizan hi program a biapi ngaimi kan ngeihmi si i, kha an si chungkhar lei nih an chim dingmi kha mu a biapi ngaingai lai i, cu hnu ah cu atu hi Hakha CDF le Chinland Council lei i ṭuanvo ngeitu hna mu kha nih khan thil sining kha pakhat hnu pakhat in atu chekhlatnak, dothlatnak an tuah cuahmah i, kha kha zeitindah a si timi kha final result kha a chuak te lai. Cu final result a chuah tikah cun cathanh in maw, asilo Hakha CDF lei in upa maw, mah kha ṭuanvo ngeitu pakhatkhat kha mu ṭha tein media zong ah an chim ṭhan lai i, cu tikah cun thil sining kha fiang tein kan theih lai i, dantat awk a tlakmi nih dantatnak an hmuh lai. Cun zaangfah awk tlak zaangfahnak an hmuh te ko lai. Te kha a van lut ṭhan kho i, kan lawm kha. Kha. Si. Na bia ngaih a van nomh tuk siling ah na ka tlau tak le. Ti hi. Nangmah lei si lo maw? Keimah lei maw? Keimah lei maw si? Nangmah lei si cu nangmah. Acha. Kannih cu amah nih an kal ko. Atu hi mipi nih, mipi zong an lungsau le an van kan hngah le, an van kan hngah le, na bia na kan lehnak kha na van i chinchiah men ko la, van kan peh piak ko. Oh, ka chinchiah hme te. I Zophei ram Council tangah Zophei CDF cu an um le, Zophei CDF dihlak tein atu lawlaw se Chinpi Asuat Taphuai ah kan lut dih lai tinak kha si lo. A cheu bang kha cu an rak lut cang lai. Chinpi Asuat Taphuai ah a cheu kha cun CDF Zophei an tang ko lai. I Zophei CDF khi rank an pek rua. Natein vei kanmah sinah zong cu an rank khi bo hna cu na ben mi ka hmu bal lo. An um zong um lo zong kha poi lo lo mu. I Chinpi Asuat Taphuai ah cun atu kha ka chim cang kha. Tayimhu kha CNA nih an tlai lai cu. Cun a dang paoh khu cu bo thum hna, bo thum kan ti lai cu mu. Takhuai hmu cu mu. Bo thum hna kha cu an si kho ko e. an si kho ding kha si ko. Cucaah, kanmah ih muada hrimhrim ah စစ်ဦးစီးချုပ် cu CNA nih a tlai lai kan ti ciami a si. Muada hrimhrim ah. Tu cu a thar in muada si ti lo ih amah nih hnatla tein ကာကွယ်ရေးညှိနှိုင်းရေး အဖွဲ့ nih hnatla tein tuahmi cu တပ်ရင်းမှူးအဆင့် ဗိုလ်မှူးအဆင့် hi cu CNA nih a kan hruai lai ti si ih, cucaah Zophei ram cu, bothum hna kha an um ko lai cu. Cucaah bo zong cu pek khawh si ko. Kha bantuk kha cu a piat a nai kan chia lo. Cucaah CDF pawl hi, an sining te nan cohlan khawh lai maw ti cu, an sining te zeitin ah kan cohlan khawh lai, kan cohlan khawh lai lo. Cu ဗျူဟာမှူး hna an um cu aw. တပ်မဟာမှူး hna ti kha thei huaha lo ih hi mi hi i sakmi a tam tuk le. Kanmah CDF Mara hna cu ka dual in ha vei reng hi တာဝန် hna hi san tuk ih pek ti hlah uh, tlawmte si ko seh an ti le. Pu Bawi Kung nih a ciang kan pekmi hi a ṭha tuk ko natein kan hawile pawl nih စစ်ဦးစီးချုပ် hna nih ti rih lai ih kanmah kan i ti ve lo ahcun a kan nautat sual lai ti cu si. Cucu kan sining te cu si. Lawlaw se cu စစ်ဦးစီးချုပ် kan i ti rih ko lai an ti ve, kanmah CDF Mara zong kha. Kei nih, ṭha ko, ṭha ko vei mu. Vei i thleng ti hi CDF Mara lawng i thleng hmasa cu a fawi lo ih kan dihlak tein kan i thlen cang um te lai ih Chin ပြည်သူ့တပ်ဖွဲ့ kan tuah dih hnu kho ah khan cun reng hna hi an uar theng ti lai lo. Reng hna sanpi hi zeihmanh si lo. Cucaah စစ်ဦးစီးချုပ် cu vei minung phui 19 kan si ih စစ်ဦးစီးချုပ် 19 um tinak si cu, kha bantuk te pawl kha cu a thleng thluahmah ko lai. Cucaah Chin ပြည်သူ့တပ်ဖွဲ့ an si hnu kha cu kanmah CDF ah khan တပ်ရင်းမှူး kan si ko hmanh ah vei ka lei hi cu တပ်ရင်းမှူး cu kan si ti lai lo e, tinak kha si. Natein CDF pawl zong cu a thluak a neimi an si ve le. CDF ah တပ်ရင်းမှူး pawl kha cu an ra rih ding in ka zum lo e, siapa. Cucaah a lam te kha a dot dot te um ko lai mu, kha bantuk kha cu kan paing ko e. Cucaah bia kan halmi kha cu ရာထူးကောင်ကောင် ah hi cu kan buai lai lo, a ṭha ko lai. CDF zong nih kan buai lai lo, CNA zong nih an buai lai lo. Cucaah kha bantuk ah khan cun kan pical ko lai. Kanmah chungte ah khan cun min cu a hlan ah kan thei lo hlan ah kan i sak cio le mah hna kha cu lawlaw se cu rak kan leh khan piak rih ko uh ti kha nawl kan duh hna, kai lawm. Siseh, kan lawm si. Vei kha Zophei lei kan van hal, an hal duhmi kha, vei ah a tlamtling deuh lo ti si lai hi ka a biahal ning te khan ka van langhter lala. Biak Cinzah nan van hal la ma kha serious ngai an hal ning kha le, an halnak kha voi hnih voi thum van ṭial le, ka van rel dih hna lai e. CDF Zophei nih CNA ah fonh dih an i tim ko mi zei ruangah dah CNA nih an duh lo ti cun a tangah hin a van peh ṭhan mi cu CDF Zophei lei in Pu Za Peng Sakhong le Reverend Doctor Ngun Kham hna an i tel. One budget, one command in kan kal lai tiah bia an ruah hna nain CLC nih an kan plan cangmi a um caah kan plan a rawk dih sual lai an rak ti hna. Zei cu dah an plan cu si hnga kan hal piak te law, please, an ti le, nangmah nih fiang deuh na theihmi um hnga dek maw? CLC cu zei CLC dah si a? Hi ai ṭial sual pelhmi maw si hnga, khi ka van i fiang bak ve lo keimah zong. Hiti hin si, atu cu a fiang si ta. Chinland Council ah kan luh dih lai an ti ruang kha mu. CNA ah kan luh dih lai ti ahcun, ka leh kho lo, a dang in kan leh lai hmete. Atu cu an duhnak cu Zophei CDF cu, Zophei CDF kan um ti lai lo. CNA tu ah kan luh dih lai an ti. Natein CNA nih an leh khan lo. A ti bantuk i biahalnak cu um rua. Kha kei cu CDF Zophei kan dihlak in CNA kan luh dih lai ti cu, vei kei cu lawlaw se cu ka thei rih lo. Pu Kho Lian hna ka hal tuah lai, thei hnga maw? Cun kanmah James hna ka hal tuah lai, an thei hnga maw? Cucu a si ding in ka zum lo e. Cucu a si ding ka zum lo e. Number one ah mu. Atu cu CNA zong kha luh theng zong kha hau lo i, Chin ပြည်သူ့တပ်ဖွဲ့ kan tuah khawh ahcun CNA luh zong kha a herh theng ti lai lo. Kha kha a za ko. An luh duh ahcun a ṭha ve ko. Natein CNA ah luh lo, Chin ပြည်သူ့တပ်ဖွဲ့ ah luh lo, luh duh lo ti ahcun kha kha cu ပြည်သူလူထု nan leh khan ti lai lo. Nanmah zong nan leh khan ti lo mi kha si. Khate kha cu a fiang puk in ka chim ko lai mu. Ahohmanh an dir kho ti lai lo. Minung min an kem tuk cang. Kha kha si. Cun lesi CDF ukkatha ti te hna an um rih le kha bantuk zong kha a si kho ti lai lo. Local CDF pawl kha mahte i kan um lai ti kha cu a caan nih phan ti lo. Atu i Kawlram lei zong khi NUG pawl zong khi an susi thluahmah ko cang khi ta. One army a si kho lo hmanh ah atu i kanmah nih government force a sin tal khi kan tuah cio lo ah cu zeiti hmanh ah Min Aung Hlaing tei ding cu a fawi lo. Kha kha si. Zeiruangah dah AA khi a ṭhawng ngai i kan hmu ti ahcun, zeipipa khi a si lem lo. An ralkap pawl khi kanmah Chin nak i an ralṭha deuh zong a si hlei lo. One army nih fek ṭhum i an kal ruangah khan ti. Ral an teinak si cu. Cucaah atu cu kannih cu kan i sersiam thluahmah i, Zophei ram zong cu Chin Pyasu a ṭap phuai ah kan rak um te ding kha si. CNA ah luh kan i tim dih i CNA nih a kan lehkhan lo ti cu a si lai lo. CNA nih a lehkhan tuk lai hmete, anmah tu kha vei, a si lomi bia kha si lai ka lawm. Siseh, lawmhnak tampi kan ngei si. Van hal chap ka duhmi cu sia atu hi, tahchunnak ah kanmah, Falam, Hakha lei, Tidim lei, Tonzang lei, a van kan nam i an van kan nawr pah thluahmah khawh, kan ti lai cu khika lei khi, defend deuh in khan kan dir i. Cun khika lei khi, a van kan dawrh deuh bantuk in van um i atu, Mindat lei, Matupi lei khi atu biatak tein cung hi van cung lei he, tang lei he, a van vei ve ṭhan. Kha khi Mindat le Matupi lei, Cinduai hei te bantuk te hna khi va la ṭhan kho hna sehlaw, Palewa i tu hmunhma khuarmi, kan ti ko lai cu, khi pawl hna caah khin, zei kan ti la, zei bantuk dirhmun dah an dir khawh an caah khin, khika hrawnghrang i, ralkah dohnak ummi hi an caah khin, thilrit a si hnga maw? Te khi an hmuh. A si e, a hlan tiah ka chim cang kha. Zeiruangah dah AA cu CB he fek ṭhum in a komh ti ahcun atu cu a van lang cang ko hi. Kanpetlet, Mindat, Matupi, Mara ti cu Arakan, Zakhain pawl, AA pawl caah rawl ei tikhinnak a si. Cucaah khikhi AA nih a ti cang, CB hi ka kawm lai i buffer zone ah ka chia dih lai. Hi buffer zone ah ka chia lai. A ruang cu Sakasa hi ni ni khat ah thazaang a ser ṭhan lai i vei a ka teng khawh. Palewa khi Sakasa nih a teng ahcun a dang papoh khi cu fawi tuk i a lak dih lai. Zakhain ram khi. Palewa khi Taungkung, Sumyaung a tamnak si i, cun nisa zong si tikah khan, rawl ei tikhinnak zong kha a ṭha bikmi si tikah khan, Palewa khi AA caah cun anmah headquarter si, an ṭhanak chupi si. Khikhi a lak lonak dingah Mindat ah a ṭhu hau, Kanpetlet ah AA a ṭhu hau, Matupi ah a ṭhu hau, Mara ram ah a ṭhu hau, cucu buffer zone tinak kha si. Atu cu AA eimi cu a rak phan cang. Ka ti ah khan, CB pawl nih khin AA he i kawm i biatak tein an khukhan hau, a te khan an khukhan hau. Kanpetlet a lak ṭhan ahcun Palewa cu a fawi cang. Palewa lut thluahmah lai. Cun Mindat a lak ṭhan ahcun, Matupi a lak ahcun, Mara ram a lak ahcun, zeitihmanh ah AA cu a nung kho nak ding lam um ti lo. A pau thluahmah lai i, Palewa lak cang hnu cu Zakhain ram vialte khi ralkap nih fawi te a lak dih lai. Khakha AA i a thluak te kha, a miannak umnak kha CB pawl nih cun an thei ko hnga maw, an thei lo ko hnga maw, ka thei lo. Atu zong cu AA nih Kanpetlet hrawng si zongah, Mara ram si zongah, Matupi si zongah, Sakasa a van luh ahcun a te kha nih a kakuai piak ding kha hau. A kakuai lo ahcun ngah lo. Amah caah a si. Mindat caah lawng kha si lo. Kanpetlet caah si lo. Cucaah tu khi AA tampi an rak kai hau. A kai zong an rak kai cang lai. An kham kho lo cicek ahcun kanmah Chinram zong kan sung lai i, AA zong a sung lai. Cucu a puai ngai. Cucaah kei cu kham kho hna seh, a te khan kham ding kha a biapi tak e. Cute cu AA cu a eimeh, a dream kha a kong the phaw cang e, tinak kha si. Kai lawm. Si mah zawn te khan ti sia ka pakhat nih bia an van hal emi hi, cheukhat kan thinlung zong a um pah tawn mi kha si le, comment biahalnak van kai ca khan. Atu SAC nih ti atu minung hang ralkap pawl nih ti ko seh law hi Paletwa khi la ṭhan hna seh law kan caah a ṭha deuh hnga maw? A ti le AA nih an ukmi nak hin amah nih, AA khi kanmah nih kan hei dawi khawh, kan hei tei khawh ṭung hna lo ahcun atu Min Aung Hlaing ralkap nih an lak ṭhan khi a ṭha deuh ko tiah hi bia a liang i kan ruahnak zong khan kha ti ruahnak ngeimi khi an um pah len mah kha comment biahalnak zong van kai ca khan, mah cu atu na van chimmi te hi kan tlawmpal te kha a van i kalh pah i, kha kha zeitin kha na kan leh hnga? Si, a bada bia ah kanmah, anmah CB zong si ko, an chim ngam ti lo le si. AA nih Paletwa ah ukchuyi a tuahmi khi cu ahohmanh duh lo, CB zong nih an duh lo. CB zong nih an duh, kanmah zong nih kan duh lo. Naite kanmah cu kan duh lo i um hlah kan ti lengmang ko. Um hlah kan ti lengmang ko. Natein CB pawl nih cun an ti ngam lo. An ti ngai e khi mu, CB nih khan ti ngai i an ti ngam lo. An ti ngam lonak cu anmah nih a ṭhawng deuh ruangah si lai si ti. Cun anmah sinah a vei zei thilri tete an hmu pah lengmang le si lai cu. Cun a pahnihnak ah kanmah CB pawl kan rak palh cikcek mi cu anmah leikap nih Pyokhuinya Pukul a vei zongah a rak telmi nih a chim cangmi CB lei ah mu. Kanmah Mara pa zong si fiang pu da chim ko. AA kan i kommi cu CNA le Chinland Council kan tei khawhnak ding a si e, a ti ko. Cucu, mah ah cun zizuache kha si, CB pawl zizuache mu. AA zizuache tu cu atu ka chimmi kha si. An zizuache kha, vei, a ṭha, an pahnih cio cu aa kai ngai cu, aa kai ngai ruangah khan atu tiang cun an um ṭi kho. Natein caan tlawmpal ah a van kal tikah atu cu CB zong an ngaichih ngai ko. Paletwa ram khi cu AA nih a thurhnawm te dih cang. AA nih khan a vei, a ṭhuat dih cang kan ti lai cu mu. Kha ti ah khan foi le bai i AA khi a kal ding ah kan zum ti lo. Cu atu zong cu kanmah MDF hna cu zeitluk i dah a poi ti ahcun kha kanmah le kanmah kan i kah ti lai lo. Hmunkhat te ah kan um ti lai mu kan ti. A si ahcun a hlan ah kan ti lengmang, CNA hi ṭhawl uh, nan mahamei CNA hi Mara ram umter hlah uh. Cu ahcun a ṭha ko lai, a kan ti. Kanmah nih kan ti ve mi cu a si ahcun a ṭha. AA zong kha umter ti hlah uh, Mara ram ah. Mahamei tu khi cu va tuah ko uh kan ti. Mara ram umter hlah uh, kanmah CNA zong kan umter ti lai lo, kan ti le. Nauson cu ve nai ti ah khan si, nauson cu anmah nih paw sila te pawl nih cu a duh pawl bia chim tawn mi si le, sila khi cu bu le hla suai bantuk si cang le, okay, zei dah chim ti ah cu. AA cu thaizing ah kal kan ti ah kan kal ko lai, a kan ti. Nasa, ana, atu khi cu an kal, a vei, kan kal ter lai lo an ti. AA a kan umpi lo ah cu kan si kho lai lo an ti le. Atu tiang cu Mara mipi he cu ral bantuk ah MDF le Mara mipi cu ral bantuk ah tu khan si cang. I AA khi an i chia lo ahcun kan ci vei khi CDF hna nih a kan tei sual a ti khan phan ko cu. Luthu khi an nih cun an bochan ti lo. AA khi atu tiang khi an i chia, an kalter duh lo, kan kalter lai lo, kan i chia lai an ti ko. Atu cu khuaruahhar ngai si. AA ca a lawm tuk lai hmete. Mindat tu khi cu a pical deuh le AA khi Mindat ah a umter lo. A Kanpetlet, a tha der deuh mi Kanpetlet CDF te, MDF te, Matupi CDF te cu AA cu an pacan bantuk an hmu le AA a kan umpi lo ahcun atu i Chinland Council a ummi CDF hna nih a kan tei sual lai tuk tak khan ruat ko ve. Kannih nih si le si lo ve. Bu khat te um ti u si lo ti khan duh lo. Mipi kha an zum ti lo. Atu i le CB ah telmi ṭawnhlai a phuasi pawl khi mipi he an hlat tuk cang. Mipi nih an ṭhokhan ti lo le tu khi AA ah khin biatak te ah an phone lo i a cian ni bak i mipi khan hrem nak kha si cang ko. Cun a cian ni bak i AA thazaang i lak i kanmah kha kan domi si i atu khi cu an lungpem cang ko hnga lai lo maw? Natein zeidah khuan ruah lai ka thei lo. Cun a biapi cu Khe ṭawlhai i hlan hrimhrim ah khin miding mifel i bochanmi minung pawl khi CB ah khin tlawm tuk. Khi ruangah khin bochan ding khan an um lo. Cucu a caan um lio tikah hin an thinlung hi i thleng hna selaw, biatak tein mipi sinah hin i let selaw, mipi duhning i hin um dih ahcun an dam lai. Mipi duhning um lo, mipi he i kar i hi bantuk hin um lengmang ahcun hmailei ah vei khi anmah bawa ni kong khi vei a ṭha ding kei cu ka hmu ti lo tinak kha kan chim ka duh kai lo. Si, si. Cuti si ahcun, Paletwa cu AA nan control mi nakin atu ralhrang an van lak ṭhan mi ah khin, mipi caah cun, an nuam deuh lai ti khawh si ko hnga, cuti si ahcun cu zapi zaran nih kan hei ruah pah mi zong cu si le. Kha kha cu, kha bantuk cu behind screen ah um ding si mu. Minung he kan thinlung ah ummi hi vei a dihlak in chim phung si lo i mu. Cucaah Sakasa nih uk lawlaw selaw a ṭha deuh lai ti zong cu a dik hlei lo si ta. AA zong cu, Min Aung Hlaing a domi ṭawnhla i a phuaisi ah kanmah nih cu kan tat hmanmi si i, amah tu nih a zia a ṭha lomi kha cu va um ko selaw, a ṭawnhla i lophaw kainphe ah AA cu kan ruatmi si. Natein ṭawnhla i lophaw kainphe a chinchin ah kan cungah hi AA cu a zia ṭha lo. Khate kha cu ka chim ding kha ka rian a si. Cucaah Sakasa nih van tei seh ti te hna kha cu kei cu kha bantuk kha cu ka chim duh lo e, ka lawm. Siseh. Siseh kan lawm, si na bia lehmi zong fiang ngai e, bian haltu ca zongah, vai ah, ai lawm, ai lunghmuih ko lai tiah ka ruah. Si atu hi, kanmah Hakha Thantlang lei hna cu, khati khati fen lawng kan van um mi, atu hnu ah hin si zapi nih cun, kan tei kho bal ti la lo. Mipi zong kan tuar tuk cang le, nan hriamchia cang ko, kahdohnak kha tuah ti duh hlah u tiah, khi a ruatmi khan tampi tahchunnak ah Falam hna kha cu, an hei kir dih cang le, a hmikte an hei kir dih cang tiah, zapi, khi tam deuh cun an kir ngai cang i. Kha an kir thluahmah bu khan cun va kah ṭhan awk zong kha thil harsa ngai khi a si cang. I kha kha si i, cheukhat lo bang cun Thantlang zong hi kir ding si cang ko. Kan khua kan ram kan ngai tuk cang tiah a ruatmi hna zong kha an tampi le. Kha mipi, lungthin kha zei kan ti la, a zor ngai cang kan ti la cu. Hi hnu ah hin atu bantuk in Chinland Sui Ṭaphuai van ser i, thazaang van hrim ṭhan i, a ther tein, kahdohnak van tuah ṭhan a hau ding phun kha a si tikah, hihi thil harsa tuk a si hnga maw, mipi hi atu nakin an temtuar tuk hnga maw ti zong kha ruah um i, mah zawn te ah khan sia, zeitin thla mipi kha, bia na van kan cah khawh hnga? Si. Mah ah hin cun kan ruahnak hi a phungphung aa dang cio lai. Mu. Kan Okatha Pu Zin Cung ruatnak le kei ka ruatnak hi aa lo lai lo, mah kongkau ah cu mu. A ruang cu Pitu Luthu kongkau kha si. Ṭawnhla i a phuai chinchin ah hin kan i rual lai. Nain Pitu Luthu hi zeitin ah um hna selaw a ṭha lai ti kongkau ah hin cun kei hi a dangpi ka si lo kho men. Cucaah keimah ka ruatnak cu ka van chim ahcun, Myo kan teimi pohpoh hi Min Aung Hlaing nih khuasa tumtuk kho lo dingah a bianabia kanmah nih kan control ah cu mu a kan tuah ko. Tawte le simi cu Tunzan hna, Rikhoda hna, Lailenpi hna, Rezua hna, Hnaring hna, kanmah nih kan lakmi pawl mu. Kha bantuk pawl kha ka zoh tikah catluk cu bom a thla lo. A dang hna, Myoci Piaci cu a thla bak si. Atu khi Hakha khi tei hna u si law, khuasa kho lo ding i mipi kha a tha lengmang hna lai, vanlawng i mu. A khate kha kan i har biknak si. Myo control khi. Cucaah Kawlram tapi lo a tai a ta i, i sersiam i NUG hna khi ṭha te i sersiam mi Naypyidaw nam khawh ding khi mu a biapi mi si. Atu cu Rakhine ram khi zoh law, myo se le myo khi atu cu khuasa thiam lo dia tuak ko cang khi. Bang a thla lengmang. Kha kha si. Kanmah nih ṭawnhla i a phuaisi pawl nih kan theihnak pohpoh cu a deng i a kan den ko. Cu a vanlawng hi zeitin ah kan tuah khawh lai ti hi lawlaw seh plan hi kan aung min rih lo. Khatia khan mipi cu an ti lai te Falam ah an kir mu. Falam ah an kir. Kei cu an kir kha a ṭha ka ti ko. Kir ko hna seh. Zia kan mipi cu an si ve si ta. Kan mipi an si, kir ko hna seh. An kir lai, khua an sa lai, an inn lo te hna kha i rem hna seh. Cun kanmah zong nih cun kan thazaang kan i sersiam thluahmah lai i, Myo chungah um lomi Sakasa pawl kha cu kan ṭhuat thluahmah lai, an um kho lo nak dingah. Myo chung tu ah khan cun vai luklak tein va tuk ding kha cu lawlaw se cu vai a si kho rih lo i mu. Cun hmailei zong cu caan khup tha kha a van leh ṭhan tikah cun, kha chikkhatte chuah ṭhan rih uh, kan tuk ṭhan lai kan ti ah le be, kan ti ahcun amah a kir cangmi mipi zong nih kha kan ruat thiam lo hau ve. I lawlaw se cu kir ko uh, a ṭhami si. Nan inn lo te hna kha ṭha tein siarem uh. Sakasa zong cu lawlaw se kanmah kha kan tei tikah Sakasa hen cun cheukhat an um ti duh lo natein an um ti ko lai. Cun cheukhat cu Sakasa ṭanmi an um ve cu aw. Sakasa ṭanmi zong cu an um ti lai, an i nuam lai cu ta. Natein khua khan cun an kir kha ṭha ko. Abu Dhabi ah Thantlang hna khi kan kir ko cang lai ah a sau tuk cang. Atu ralkap a ummi pawl he hin kan um ti lai i a ṭha ko lai an ti ahcun ti. Kei cu Thantlang zong an kir ah ka duh ko. Ka khua khi atu cu vai khi a rawk tuk cang le. Kir hna selaw, va um ko hna selaw. Sakasa zong cu vai theory cu zeitin a van chap lai ti cu kan thei kho lo i. Abu Dhabi ah a pawi hoinak cu mipi an kir ahcun lam kha on piak a hau lai i. Mah mipi he hen khan ralkap cu a van luh thluahmah lai i. Thantlang ah khin tampi an um hoi ahcun kha kha kanmah caah ṭhawl ṭhannak dingah khan a harmi cu a si. Natein atu a um ciami Sakasa te he khin nan um lai i Thantlang khi kanmah tawlhnai la cong in kan kir lai i bo nan thla lai lo ti te hna si ahcun kei cu kha bantuk lei kha cu cu kha ba ngia ka ti duhnak a si lo. Chim duhmi cu ram chungah khin myo chungah hi pitu lu thu um dih seh ti cu ka duhmi a si. Cute cu a zei Sakasa an um ti lai, khuansa ti lai tinak a si lo. Myo a rawk ding khi ka siang lo i an khua khi an kaltak ding ka siang lo i an um ṭhan ding cu kei cu ka duh ko. Hmailei ah zei thil dah cang te lai ti cu kan thei kho lo. Nausong cu Sakasa cu tei dingah kannih cu kan i zuam thluahmah ko lai. Myo hi kan kah ṭhan lai ti te hna zong cu um ṭhan kho lai. Kan duhmi Sakasa nih hi a kan lai lio kho ahcun ralkap daingan si a i tel ti hlah uh. Federal rak kan pek uh ti kha ralkap nih an duh ahcun kha tuisung sui ni zong cu a si kho ding kha si. Nate atu cu tuisung sui ni cu ralkap nih cun a pawsi bak i vei phi a ca kan pek, kan pek, kan pek le bu le hla sui nih au myo zong nih chim ko kha. Vei phi a ka pek thluahmah hna lai i an ra te ko lai ti cu amah tactic a si. Kanmah nih phi a kan pek ve lai i kan duh ni kan hmuh ahcun kan i sui ko lai kan ti ve i atu hi phi a kan i pe cio ko hi siapa ka lawm. Siseh, kan i lawm ngai si. A donghnak lei zong kan van kal pah lai i suimilam pakhat zong a van tling pah cang la. A donghnak lei ah hika comment biahalnak kan hal te la ka ti le comment a kha an van hal chap e. Mah te he a biapi ngai tiah ka ruahmi si le. Education sianginn lei fimcawnnak lei kongkau he pehtlai in CC nih hin local government pawl khi maw a khi nan rinh dih hna si lo ah CC nih hi fimcawnnak kong pehtlai in sasa mah te thlahlawh hei ti bantuk kongkau he pehtlai khin CC nih hin phung le lam nan suaimi, nan tuahmi hna um maw, zeitindah rian nan ṭuan ning si timi te kha. Si. Atu i a luan ciami cu ka van lak ṭhan lai. Local government ti cu si cio siapa. Detantara suya kan ti le. Detantara acozah nih a tawlrel ding thil le Chinland acozah nih a tawlrel ding thil ti kha phun hnih kan ṭhen i kanmah phuasi pung a check khang pun 2023 ah upade piu zaya bak ah kan chiah. Mah cu lopaing khuin kha hihi cu Detantara nih an tuah lai. Hihi cu Chinland acozah nih an tuah lai. Hihi cu concurrent putuai an tuah lai timi kha um le. A chekham pengia kan ti lai cu. Grade 12 i a tanglei popo kha cu Detantara nawl kan pek dih. Detantara tuahnak nawl an nei. Kha kha. Cucaah Detantara nih tuahnak nawl an nei tikah khan kanmah nih kha bawm a hau ti lo. Anmah Detantara nih khan a ṭheṭan sian an tuah ahcun anmah te sia an i lak lai. Anmah tein ve an ca an i chim lai, anmah te an i uk lai tinak kha si siapa. Cucu local government a picalnak si cu. anmah pitu luthu le anmah nih kha ṭuan redi ding kha si. A ṭhetan, a sinmi pinya, tekatu, college a sintu hi, vai, Chin pi acozah nih ṭaung lak ding kha si. Cama, pinya yi wun ci ṭha na nih. College tu hi cu, Detantara college kan ti lai cu mu. Detantara college a sintu hi cu Chin pi acozah le Detantara acozah i fon nih tawlrel ding si. College timi le university ti ca lo lo cu. University a sin hi cu kanmah Chin pi acozah nih ṭaung lakmi si e. Cucaah pinya yi kong ko ah hin Detantara nih hin a ṭhetan vialte hi cu ṭaung lak dih ding si e ti kha van chim ka duhmi si kha lo.